Moya jwale kana le ntate a utlwena ntate ke ntate mang o tswa ka le gona ena tsa sela ka jeno o bewa ke la pelo ja Serati ntate dumela mme o phela ntate la ntlo go ya ke teng ntate mang le bitso la ga ke Thabo Segaisa ntate hai ke Thaba Shitha Kgahla Marishi ntate ke eng se susumetse o tla nna la pelo ja Serati sesosa so sa sempedi monana pele ja Serati go batla molekane ke phela le yena ya utlwang a kgahla ho phela le nna a nkuka ke bo phela le yena ha hae o kilanyana ke ile ka nyala mme ya ba ga gona le mosadi ga ke re divorce ke taba tsentsweng ka molao ya ngwana o na le mong go la feta se ke itsaletse ke le mong ke motho wa mofuta o feng matlana ke motho a jwang wa boleng bofe mohlomong ka re ke rata mosadi wa ha le nna kapo ke rata motho a tje o go tlhalosela motho a jwang ke ipatela motho a medium fela se nga bogale e senga a ba phosole dikebe go those fela ga ga le o batla motho go buisana le yana ba hae bophelo ai ka ke tsapa go motho go batletseng ena tsa sena ka tšhelete taba tsa go tla tsamaya gantle le ena ke le bona o di beile jwalo ntate ga tlotlana mme ena o tla di beya jwalo moya jwale kana le mme ga re tlona mme ena tsa sena ka tšelo ke eng seo a hleng a se hlokang laneo la pele ja Serati modimo o a phela ke teng ke nna mafese mohlabi o zo mahalsuka o le jang tsa o le imagine ke batho ba nyolla mantswe ya bona ha ba bua ba utlwa le hore hlile ba na le ntho a bona wena e hlile o pibedi kenyana tje ya bua o le ngwadi kae 35 o bewa ke nna le la pele ja Serati ke tlile pele ja Serati ba ne ke kopa ntse ka o kilanyana o sokanyana go hang o na le ngwana o na le bana ba babedi a le modikaele a le modikae 14 o batla motho wa mofuta ofe nne ba ka ke hloka ntate ya saneng e le motho ya ne ke ne se ke tlo go batla short put mpa he hore a bo hareng e be motho ya sakile a ba le ngwana kapa e be ntate ya sena kilanyana a na le ngwana le ai ba ha se le bana wa batle okay ai ka net ke motho a hlomphala ke nna ai ka net ke sa pa go heta ba tsa hao tsa sena ka jeno di tla tsamaya hantle le motho o batliseng yena ke tsa ba tla buisana hantle ha le ba dijong mmoho le buisana wena o le mme o etse hore o bona hore ntate o mo tsebe o potse dipotso tse tla etsa hore o godise hore motho eno ke na motho yo batlang hore a be teng bophelong ba hao e le hobane o botsitse sohle se se batlang a ke ko la ka letsa ka tla le mahlono le mogala modimo wa belelo nna ke nna ka letsa ka tla le mahlono le ka o di beile jwalo he mo se sothe re tlo bona hona taba di tlosa majwang pakeng tsa bona Masandase Khozomme Lawanda lanja maflawa ya phela kale di tswa ke nna se mohlala hai ke tla mo hasu ka tsela ke le jana space hai di mori Selain so punya tanah cicapa, sebab wajah muka nake matamu wama tahu kimena na nawabi isile abuni yana wa usile mtu mdifu jana kisoka kinyala ko ha ya dumela go ka tsele tshwana le ene ga ke a fara ke tsholo masago gago e sa le ke tla mona pele ja Serati ke tlo go ba batisa ena molekane ke bang
a ka kgotsofala go phela le nna a nkoka ke lo phela le ena gae e seng gobane ke re ke lo phela godima gae ee malatama a ka o ile a tlhoka o ile la gagoa mme ga ke diretse go divorce ka molao lekgotleng ngwana wa ka ke na le ngwana le mo o ile a tlhoka gona tjena ntse ke le mo jale e be ka bokhutsanyane se ke se hlalosang o ka ntate nna ke na mathata ntate wa ka nna ke mme a tshwarisa matso ka gore ntse ke thekisa go ipa kasile go motseng ee ke tsela e ke buisa bana ka yona tse le go buisang bana ka yona le nna ntse ke le motho a ntse ke tshwakela ka mesebetsi ya matsogo ee gobane ntho ke e batlang gagologolo ke gore ke thusane le nna ka bobedi ba bona ga ebe ntho e le nngwe ga ebe re le nama e le nngwe jala ka se go kopane mme ke dumela gore ga o le jalo go utlwana tate modimo o tla tlhonobatsa sena se go se kopile go dira jega ee ga e bane le mo fumantshana go na le monagate le le mokotlogong go botlhokwa gore ka dula fatshe ga bekisa ditaba e seng ka nkane ka pele e be o sang o na sentse re ketelela ga ngwana kapa ka tlhong patiswana go sena phoso ee ke tsona ntho tse sa tlhokalang ga re le ga go tlositse wa njetsa ga monana o tlositse ee le wena o tlositse o na le bothata ebile dabene ga e bua ya feta ke phela ee ntse go tswela pele ka bophelo ee yahlaka ehlile nna ka nnete motho a leso ena ka nnete ga ke kopantshane le yona shapang ya shapang le motho a bogale ee ga ke kopantshane le ena gobane ka nnete ke gola ke na le mathata gore ebe ga ke galefa ena le gore ke galefeng kampa ka nna ga ke kgone go galefa ga o kgone go galefa ke motho a phelang a thabile ka nako tsotlhe ee jalo o mpolelela gore gona je ga ke tsamaya le wena ka ya tabo ke tlo bophela le wena mo o sure ga ona le mathata ke tla dira le ona jang ka nnete a modimo ke rata go shapanya thupa le lefatshe wa ka nnete gagona le ka matlhale fatshe ka nnete ee goba ka nnete le ba ngwana ka mapantse batho ba nna ka tlong ga se motho a kena ke nang le bophelo ba ka ke a utlwisisa mme bane ka nako nngwe go tla tloga ka nako nngwe tse go bua tjena go di fitlha bo fumantsha gona ntho tse dintse gona go di etsale tse ba nontse di tsela ee o sa tsebe gona jale tsena di bakwa ke e le nnete tšhe ke a gola batho ba ka bang kare hai a ke tsebe le bona ke go rata fela go kena taba tsa batho e le family tšhe and o tlo go ipotsa gona gae ka rata go kena ke nna taba tsa motho thusa ga o na le motho ba o thusang empa ke dumela gore gona jale je ke ntse qeto e feditseng ga le mang go tlo etsala gore a mpone ge tlile ke nkile qeto e fesetse e nepaetseng bana ke nkgopone seo e tlo thabisa pelo yaka e le gore go phela ga gago kapa lapeng ke ke phela heso ke ga bontate ba ka monna ntseng ke dula teng so ga ba sala batswadi ka bobedi le monga lelapa e leng nkgono wa ka ga a sa phela ga sa phela o sosetse wena ke mmelela ba bana ka la ba bana dikgaitsedi tse bangwe le tsona ke tsa famili ee ntate tšhele ke tlatlamanya le South Africa kwana ga e tle ga e mona go ga ee ke a utlwisisa mme ke tla kgotsofalela mo mongwe ga bole jwalo ee le wena ke tla leka ka gotlhe ka mokgwa di kgonang kgone go kgotsofala ke na le tshepo e kgolo gagolo go tlo tlhonolofatsa kopone ene ya ka wena le nna ke tshepang jalo ntate o santse a e tlhonolofaditse ga se ke ee modimo a ke wa ka ka mpho e jeng e straight ka le thata e mokgwa yona a tsale ya teng ke boima gobane go tlo tlamea go tsapa ka nnete e go fapana go tsamaye ka nnete go pota ba tlase go tla godimo go tla matlhabore batla go thiba ka pele ene ntse go tsamaya teng ga ba ema a mo ke ba ema ee ke
ke nako e ntse go tsamaya yena o sheba le yona tshitsong tse di tsamaya ntse o senyelwa ke nako ee molekano wa ka seng a kwantseng le yena haholoholo e ne le taba ya boitshwaro ba hae le ngwana ka ha tla hloka e ne le taba ya boitshwaro ba hae o na isa ngwana ka ditleliniking o na sa emise sekolo moo ngwana ka na ke a ya lo patala teng motswadi wa ka na sebetsa sekolo mme o na santse a kentswe bukaneng ba pana lo ga isa ngwana mana e bontsha mo isa tleliniking ke yona ntho e ka etsa gore ya go kabanya ga ngwana ke tla tlhoka ya gola e nngwe re sa ka ga fitlhela nna ke le mo 46 ee tšeo so ka ntlhalosetsa bona e ke wena le ba ka di 35 ga di bone bothata jale nna o bua nnete ga di batlo patala mophita ke motho a ditubelang bane enyel bad tsa gona ga dino koto tse fetang tse tharo e leng gore ga motho a le golong ga gago e le gore ga o qete go bosebe jwaleng ka tšhelete gala e fumana gore sontse jwaleng ga ke kete bosebe jwaleng gantlentle ke mašhabana a mogene ee mono ga e sontate ke mogaena ga o nile ga o dikgathatso ga ke dikgathatso boga nna ebe go sana ka ba dikgathatso o ka etsagala ntse di diteng o ka etsala tse nang le dikgathatso se le nna ke re ntse ke tswa ka ga lelapa la bogene so go ntse le diteng tse jalo ga e ka ga ntho e bole mo ga tshwana je e bothata ke ntse le diteng tse jalo le mo ba ntse le teng a jwa thank you ntate a jere di teng mo phole kase ee dikgathatso ga ngata ga ya solo go di tswa ke taba ya jwa di tswa ke maikutlo a motho santse re re go le etsa ntho itseng ee batho ba babedi motho a ba go ga kena dipakeng go tlo tlhoka e pakeng tsa e le nnete ee e le nnete jalo wa utlwa bona ke bothata bo jang ee ena ke bothata go ebe motho e mongwe o tlo kena pakeng tsa go ajege e le nnete ee tšha ke sa tsebe na bona o na le metswalle ka go tšhela nna nnete ntate nke ka ga ke na le metswalle bane ke kgona motho e mo le mong ka ga mosomopilang bane ke monkile ke motswalle ga ke tsebo go nka motho ka seneto se fetang sa emone ee lebaka ke a go a ke ithutile gore ga o ka ba le motswalle o ntse go potential hei o fumana gore ka site le leng mo sa gae ka mokgwa dibatlang ka teng ena so sa tlo utlwana le batho ka nako mme ka baka la gae ka fo fumana gore o tlo o monela ntho eno o e entseng ntate ga ngata ka washa metswalle le mazona tsa rona kaase ke ba ka batang competition sona ka sa bone competition a ke metswalle gobane o tlo fumana maemo a bophelo ba malapeng ga ba lekana kege go jwang ke mokgone ke sa bateng nkile motho e mo le mong fela jalo tšhe ga zo go tlwaelana le motho o teng phoso ke go tlwaelana le yena fela ga se o bolela go ke motswalle ya gago ee kapo go tseba motho e se ka jaga ke motswalle ya gago ya ga se o bana le motswalle ee empa e le o bana ka fela ba tsebana ee nna ke bua ka taba tsa go ditlhakile yo o tlo go tlaneng mo lapeng bona na nako e ke fe ngwana tsatsing ee ga nka e ka go tsatsing le namana ke tlo kgona mo mokoloi tsa teng se bile ga e ka nabo ke tlo tsamaya ka pelenyana ga e le tsatsing ne ke tlo ka tho okay empa tla utlwala o le gae ga o godile mohlomong la o gape ke tla sana
sa ba mazala go tletse go eno ha ke na makala go letsa ba ke sa pela ga tletse sa go eno bona jora a kwa ha o fihla ga ile o fihla ntse lo seng ha ile ga beke o tlo fihla e sa le ka nako bana ke na le koloi e leng ka bana ba sekolo ba kena matemo le matitšha ka tloa matemo nako tang bana ga e mo e ntse lo motshega ka one e tle beng ke bana ba banyana e ba isa gae mantsi ba tloa ta bana ba ma high school ba bana ba bana ka bo ba le yana tsona le tibela go tlamela go lotela hae e le nnete a tsebo bona bona motho ene ne ke phelang le yena ke motho sa nna ba utlwa ka ra ntse ke re na motho ke phelang le yena bona ba sa mo hana ba ibida ya ga tabo go ra nyetse ya ho ga nyalane nna ke tswa fela ga nyalane ga nyalane mme go dula mo mme ga ngwane ka kontate na re to jela ga ya go na go kgona ga ngwana yelo go itse tsanti patang e se ka pela mo mo ile ya ga bone mme le ntate ba bile ditšong motshegare ga monate mona rhythm ba mo disona re ka mna ka mafeteng bokauta tlo gona mme go tla ditaba tsa gore tsele jwa mme ya lona o se le ke la monate ka ba tsholo jwa ka di sa bona mo bokauta rhythm ba o tshore o ka tla mona o ka wa ka tla mo tlo le clinic le tlo dula le je a monate ga ja bona hey mona go sala tsa la teng hantle bile ke re lounge se ka re re ba ke butlela morao ta tsa gale ke re lounge ai da ne fanso ga nna ke sepapa na maina bona hlile e di tsamadi ya la shwanda dino o tshwana le na mai hala go tla ba sa nna ile le buisane jwana nna ka nnete nna ka taba tsa ona tsa mejao ke so sa dileng ntate ke gola ke ga jana tsa mala go yena hangata ke gola ya re ha o kopana le motantata se ba bangata ba ka ga ha ba bua le wena e ba ipolela gore ke batho ba ba semisana ntate o buile jwale ka buka a fea taba tsa hae pepeng e le ntho e tlhokwa e go tlholang mai bolela go bile ya sa ka tiro motho a bua ditaba tsa hae tsa nnete ka tiyo e le go qetelong ya maqetelo se ka iphumana gona e ka hlaka mosini le gobane a sa ka a bua ditaba tsa hae ai ka nnete bua ya a buleile sepapa go ai mo tola ka ja ga kana ka busine taba tsa hae o bona le motho o ka phedisana le ka nnete ke sheba ke bona ka phedisana nna taba tsa lebala tsa eng tsa dilemo tsa ha di re next ha di ka le ai ka nnete ke tseba gore ra thusana le tshetsane ka nnete le phedisane mmogo e le go le neng ha ka gae nna se ke tloela o gae ka nnete ga o etse jwang jwale o tlo mpeya ka mosiki ga re etseng taba tsa gona ka mokgwa o hantle a ka nnete ke tshepa gore bana modimo o tla le fa matla o tla le tataisa o tla le fa bohlale e le gore le tsebe go bona tsamaisane tsela ena ya bophelo mmogo ke a leboga o dimile jalo mme go tlhotlhwana ntate jalo moya jwale ka na le ntate a go tlhonang ka tsena ditaba tsa go di baya jwang ntate mme le buisana le mme le jele mmogo mona a re di monate ke dumelana ka ntho e nngwe e nngwe mme go tla di fotsofetse go latela gona ke le mosalo kae sa le ke etsa kopo sa bokae o mbotse le mosetse ke tshwarile mosalo gago
ke nana ya kgola le wena wa gopolo ke sa bogapolisa wa tseba he ha ke go mpotse ko banne lenano la pele ya Serati ke lenano le shebelwa ke lenano le go fumanang dikopo tse ngata ho ka nako e nngwe e na le go sirela gona motho itseng e be nako e kae a batlile go mme o tle ke thabetse taba ya pele ya Serati mme ya le ke na le tshepo le ya gore data modimo tla hloma go patla kopane no ka le yo la ka go kopane ke dumela se re tlo ntwe le mo nna le sa ga da gona go sha la e le na ntse re se sa go ma le ma ha o no lo ke so spatle ka nna ya ba dige go phela ba mo le la mo phela lo re yana di mo ka tšhuti o bona ka ke motho a ka thandela le wena la a lelapa le tile le tla lelapa le nang le thabo ke na le tshepo e bjang ke hlokometse ba ntse le bile ka pepe mogana ya me ba a se kana te boemo bona ga go se nna ka se bua ke le motho a le motse empa se o ka se bua fela ke gore o kana modimo a be yona le tsa taise a le fe bohlale a etse go bona gore le phela ka go tsong le lerato le tlhomphana tsohle ha le hlomphana ke ntho ya bohlokwa tla re thusa ka gohle gohle go ba ka le ke kgotsofatsana go ba le nna ga le ketile mena jana ba ha ke na le bothata ba eng ka gole moi go bile jwale se sena ka jeno nnano la pelo e ja Serati ha re ne ke le ka mona ka go kauta hiwa ka mafeteng re le Rhythm Lounge mo e ne le bona ba ne ba re tshwara monate ka dijo sa bona tse monate mme ke sa ba gore wena o tla ke o tle ka mona o tlise barato ha o tlise lapa la hao ba ke batle ba tlo ja dijo se monate tseba he ha o batla ba teng nnano la pelo e ja Serati so ba setsang fela ko re o tle di ofising tsa rona LNBS kapa go tshwa ka mahala kapo o re tshwarele le boteng la rona la Facebook o ka lahlelle molaetsa ka mona go batlela lerato la pelo ya hao mme ntse se ba he hore nna le bateng sonta se seng ka hora ya borobong bosiu mme le fetwa hape ka labobedi ka hora ya borobong hoseng mme le fetwa hape ka sonta ka ha hora ya pele o tlile ka metsotso e 30 motsheare ke re ba file mona pula a reng ha re kopane nakong e tlang ho pelo e ja Serati ke